Hi guys! I'm back mga kakabsat! Kakabsat, linisin tayo madagikwa. Rep ni inang ko nga daping. Dataman! Basta nung kasto yung vlog-vlog, ay nagsurte ni mama kasi kakabsat. Tamalinisan ang aming nga lilinisan. Kakabsat, ikatintay dagita. Kwa, kargana, kung dagita kwamat Nay, dagita. Kabuti tawag dita. Basta dagita. Tikatin tayo. Sa tayong to. Punasan kakabsat. Punasan tayo mga taluminis Linis na yung garot kakabsat. Di punasan tayo. Dataman. Punas. Naggiringir datang nga rep mi kakabsat. Naggiringir matatan Tanabay nga kami nalinisan Sarantaw inawan. Nagdiinik ka tayo. Inawan tayo mat kakabsat. Siyempre linisan tayo garot. Inawan tayo maamin. Linisan tayo maamin. Data. Inaw. Dataman. Nalinisan si ka. Trip ni inang kaon. Dure amang karga na kakabsat. Kailangan tayo lang linisin kakabsat Takasa talaga. Sige. Dataman. Dapay plato-plato kakabsat. Nakpay nga nakalinis. Data tinunak. Aglinis trip. Danabati nga may isang rinisak pay. Dataman. Ay na, makabannog si ka. Kasa talaga tibiyag. Naglinis-linis. Tunbigat, madik amon nyo matilinisa ka. Ay na. Kastino, agblog-vlog gayam kakabsat. Tila mararamid mo. Dataman. Numalpas nga naginaw. Final nga punas kakabsat. Punas-punasan tayo igid pa Bago tayo subid dagijay kwa. Inikat tayo tatay. Punas. Dataman kakabsat. Slapay sumo niya. Puunay matati punas ko kakabsat. No. Siyempre punasan maamin Punasan dita sangwanan. Igid. Gingato. Nga nataptapok. Kasi talaga kakabsat. Linisam garod. Dilinisam maamin. Dataman. Hindi maraon. Umuli pa ay tanang mag-awat. Kasta basit ka nga tao. Nalinisin kakabsat. Isubli tayo dagiti inik ka tayo tatay. Dataman. Nalinisin si ka. Ure ka sa ure o ang karga na kakabsat. Linisan tayo. Kasta talaga. Dataman. Pintasal. Subli tayo. Kung dagiti kateteng karganan. Karganan nga basit. Dataman. Itlog is life na Nagado itlog na. Talaga itlog. Itlog pamigat. Pangrabe Pangaldaw. Dataman. Linisan. Pintasan. Ref ni inang kaon. Saksak tayo matan. Tak. Kasla pay suot si ka. Nyata mamahalin nga rep. Katokaom. Data kakabsat unag na. Naipansing na baybayagan. Itlog. Data kakabsat. Bigis mo lang. Nalinis mo lang kakabsat. Awang karga na kakabsat. Kasa talaga. Data kakabsat. Dahilan nga pinagluka mi trip. Data. Bye-bye. Salamat sa panonood.